padumteng ka kinsan kumeti namnama ama amok iti kas naget ka tauray pa siya sino ako ma inaklunak awan panagdwadwa sikabi ako tinangpunas tinakatualwa kanayon ka nga at panunod ko oray pa'y di dardarep ko sikalaeng tiyam mo pitik daytoy puso kanayon ko daytoy nga itaw dawat at di dalang takit ang sabat na oray ko't sumpa itan mi ako na namin taniayan alda tandanik na lipatan Kuya Eman kanayin ka kumanganda ka kaya tinti ang may sa tanong kadwa ka panagrik na ket naragsaka tauri pa siya sino ako ma inaklunak awan panagdwadwa sikabi ako tinangpunas tinakadualwa kanayin ka nga atot panunod ko oray pa'y ti dardarep ko sikalaeng tiyam mo pitik daytoy puso kanayin ko daytoy nga itaw-tawan at di dalang takit at sabat na oray ko't sumbat itan mi ako na namin taniayan kanayin ka kumanganda ka kaya hindi may sa tanong kadwa ka panagrik na ket nagragsaka tauray pa siya sino ako ma inaklunak awan panagdwadwa sikabi ako tinangpunas tinakatualwa kanayin ka nga atot panunod ko oray pa'y di dardarep ko sikalaeng tiyam mo pitik daytoy puso kanayin ko daytoy nga itaw-tawan at di dalang takit at sabat na oray ko't sumbat itan mi ako na namin taniayan itan mi ako na namin taniayan wow itan mi ako na namin taniayan yes ayan datang tapos na namin taniayan ayan Ilocana daw Vision ibigay ka ng may kapal ayan kinaupos pailayan niya Sir Eman Madamba ayan Natured ka nga agsarita tiyam mo nataer ka
Despensaren at lumasaktan kangem panagkita karupropam ni Dracula. Day tangipen mo at titidog ti darit na dagita agung mo di masuka terwangan na dagita mulagat mo nga ingat kada dakkel na pagpaspasan siya anak ngempud no meti ibagbaga. Isardeng mo day tauguram kulingken panagdigam tadi kapag tatak unan sa diding ko day talangam natured ka nga agsarita iyamum nataer ka despensaren at lumasaktan kangem panagkita karupropam ni Dracula. Day tangipen mo at titidog ti darit na dagita agung mo bimasuka terwangan na dagita mulagat mo nga inggit kada dakkel na pagpaspasin siya anak ngempud no meti bagbaga. Day tangipen mo at titidog ti darit na dagita agung mo bimasuka terwangan na dagita mulagat mo nga inggit kada dakkel na pagpaspasin siya anak ngempud no meti ibagbaga. Rinwar una bunga ti ayan ayada simmarno may kadwa arapa ti bingkelda kayat nga ikan naranyag masakbayan da amin pagrepengan dati agsagana agkay susaan magatadan iduna pilit na nga indurel panawang pamilyana imutang ti kwarta uray 5-6 ako na dadak mulaen makaabot usaren na sakripisyo isumbat alapaata manglaban kinaturapay di panagbiyaga sakripisyo iliw segat inamarina pilit alinabanan na kamasakbayan sa galaan na luwanat pagarimayan kapamilya na inapanawan ngem nagpanuray kenkwana itig
Kerti kaunggan, prinsipyo panagbiag, na nagsama kitang tagnulain sa danaan na masangwanan. Naglabas panawen, tawen di na puputan, trabaho jay abroad, nalpasen anamin pinsan, anak ken asawa na nagsalimet-met kangamin ket di mo nga dirapaka natumpal amin. Sakripisyo isumpat arapaata, manglaban kinakurapay, di panagbiagda. Sakripisyo iliw seka inamarin na, pilit alinabanan na, tamasakbayan sa kanaan na. Isu at akay nga anak, ipatingnan sakripisyo da, naganak kada kayo, rang ay di ipatawid da, tanuag sa lugtumet, dagiti pigsada, at da kayo met, mang tarabay kadakwaga. Sakripisyo isumpat arapaata, manglaban kinakurapay, di panagbiagda. Sakripisyo iliw seka inamarin na, pilit alinabanan na, tamasakbayan sa ganaan na. Sakripisyo isumpat arapaata, manglaban kinakurapay, di panagbiagda. Sakripisyo isumpat arapaata. Sakbay nga imadayo ka, nagkariak nga urayen ka, tawen man iti palabsen, jak to'y taas sa miren, to'y puso di mamanin, kung pagbiag ay tatlaglag itin, sumisog man ititumpen, jak to'y dapas ang bayan.
tukaw metten tuy ragsa, puso tinasugat, taawanen ni ayat nagpanagak adag sanggasa. Nagkarika idi kanyak asisyak la ti patpat gem, ngim naglabas ti panawen, nagbaliw kametten ita saranay kuni saen. Naulpit kabiyak ko tinrarem mo daytoy puso, linaksit nakit awan mabalin ko. Agip turak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiyak ko. Apay kastoy ni ayat inpaidam nakaman kanya, awan maaramidak kastalaeng nigasat liday ti inak naragpat. Naulpit kabiyak ko tinrarem mo daytoy puso, linaksid nakit awan mabalin ko. Ang ipturak no iso diragsak mo,
Dudumten itim gabi na atap ninde Diyak makaina bumangat nga agitan kapapanunod kenta nangibot pa'y nagpinasugnod ka ulon mo ngaten di din nagpapakita ni tawag awan mauray ko sarong ka mo il-iliwet tiyak ko nagrigat kayang nudin mo kalurong niya'y ayatin di na pagtanain di panunod kenyakin agar alingag at paspasong at tingkay dadateng dilim kensengka tiyak mabaelanin kasanupay itang-tawan ka awan sa dagat awan mangliwliwat nilupay kasta mangdam na maaklat ka agsubli ka buklen manendi ayat ka nagbigat kayang nudin mo kalunan niya'y
iti tanagsarat tamanin ket nga imisren kinunang tuniyak inga ita ay ayaten na pailaen anian nga rasa tuwing marikna na nagpanagin na panagon ulay ikarikilaban ko
ay ipapanaw mo. Pinalbusan ka biyag ko taka sa pula, balasiw taaw din ka nagturungan. Tapno arapa abda inta matumpan. Saudi tinaga aparaiso, sarbisyong iliwin ka iliw-liwa. Surat ken tawag tigalan ka, tapno iliw tabiyag buket maet-epan. Sigalaeng biyag ko di ka matanagan, jak tumulitan di ka ria pinanawam. Agan ang stakit dita pasulisog, ragsak ken ginawain ta matunuyan. Aliyagat din nga ayat ti Diyos kadata, kontratam tinalpas ket nagawid ka. Urmon ken planong isu tinamnama, ginawa ken ragsak isu papak na. Saudi tinada aparaiso, sakripisyong iluwin ka iliw-liwa. Surat ken tawag tigalan ka, tapno iliw tabiyag buket maet-epan. Sigalaeng biyag ko di ka madanagan, jak tumulitan di ka ria pinanawang. Agan anas tagat dita pasilusong, ragsak ken ginawain ta matunuyan. Aliyagat din nga ayat ti Diyos kadata, kontratam tinalpas ket nagawid ka. Urmon ken planong isu tinamnama, ginawa ken ragsak isu papak na. Ginawa ken ragsak isu papak na, ginawa ken ragsak isu papak na. Naanos nasimpet apagayam, aduwa panubok din at pinaypayan. Aduwa banag inta nagkadwaan, best friend forever daytat kayarikam. Aldaw saan na mapupuutan, imasidekat abay kung agmay-maysa.
balikas apan nagpakada mapankan sa bali adaga asinupay itat ti kamangat asinupay ita ti pangibagaak iti narway adu a problema awan kabadang kun itirigan-rigat best friend forever kanu ka ang makita bamis ko adua kat katawa best friend forever forever whenever sabay ta di ka mang liplipan Naanos nasingpet apagayang aduwa panlubog di nagpinaybayan aduwa banag inta nagkadwaan best friend forever laytat kayarikan iti aldaw saan na mapupuutan imasideg kat abay kung agmaymaysa balikas apan nagpakadan mapankan sa bali adaga asinupay itati kamangang asinupay ita ti pangibagaak iti narway adu a problema awan kabadang kun itirigan-rigat best friend forever kanu ka ang makita bamis ko adua kat katawa best friend forever forever whenever sabay ta di ka mang liplipat best friend forever kanu ka ang makita bamis ko adua kat katawa best friend forever forever whenever sabay ta di ka mang liplipat sabay ta di ka mang liplipat sabay Nagirikat a desisyonan nulipatin ka no saan kinaado anaaramidam abasol jakon mabilang usok inkaman sinaktan amok jaken ka nagkurang ngem apay inak binaybayan natured ka inak nagay ayaman manangalilaw ulpo
basol jakon mabilang puso in ka man sinaktan amok jaken ka nagkurang ngem apay inak pinaybayan natured ka inak nagay ayaman manangalilaw ulbod ka na beklan ulbod ka na beklan hawan kan inakon binaybayan. Adi na iranta naging nasdeg rik na taadwa kinalibnos mo mabuybuya nga isip ng kayaw to'y rik na Jak iniba agpadpadata sikalat adad to'y parparmata di aldaw nga agkuy-kuyog ta jak pulos maawatan to'y rikna ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten patekta pulos mauman namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten patekta jak tu pulos mauman namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta sikalat adda to'y parparmata di aldaw nga agkuy-kuyog ta jak pulos maawatan to'y rikna ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten patekta jak tu pulos mauman namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten patekta jak tu pulos mauman namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten patekta jak tu pulos mauman namnamait dayta
panagkalaysa isuntis ang wenta jak tupulos mauma Namnamait dayta panagkalaysa isuntis ang wenta punungay ayaten ka Namnamait dayta agpinatekta HBO Records and Oyoboy Production. Apay nga itaka lang ading teng dito'y biyak ko itantaadan agtagigwa to'y puso nabururay nung amok atong tengka sika kumatkain nangaw ken kakin natawa dumteng tuti panawen baka sikan tumatlaen ibudno para kanyak ay anyan na naglagsa pilpilite alukatan tu'y puso ka nakaseran kaya't ku amaamuan apay kami na itagalang tu'y puso agsagsagaba tirigan gapuken ka sindut pudno para kaniya kisukadi wenno sika nagururaya uma no ammo adung tengka sika kumatkain nangaw ken kakin natawa dumteng tu'i panawen baka sikan tumatlaen ipudno para kanyak ay anyan na naglagsa pilpilitek alukatan tu'y puso ka nakaseran kaya't ku amaamuan apay namin na itagalang This is HBO Records Original. Abay nga itaka lang adin teng dito'y biyak ko itantaadan ang tagigwa to'y puso nagururayak kuma no amok adung tengka sika kumatkain nangaw ken kakin natawa dumteng tu'i panawen baka sikan tulaen ipudno para kanyak ay anyan na nagrasa pilpilite kalukatan tu'y puso ka nakaseran kaya't ku amaamuan apay
Boy Boy Production.